Alex. Não, não. Ó, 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 Alex Oliveira. Olha lá. Se a torcida não pedir, Perrone não mexe. Alex, vai fechar ontem, porque hoje... Não entra.